Naingod to ninyo mga kaidol. Oh. Ni ana pugos bukid kaidol. Tingla po ka kaidol oh. Na. Shout out ko sa mga followers. Kung maiso, ha? Kung mga followers pa kaidol, shout out ko sila tanan. Kapoy kay idol. Anhidri idol oh. Na. Ini kay idol oh. Lugar kung ganyan kay idol oh. Na. Ini kay idol. Ha. Maisan ni kay idol, maisan. Ini kay idol. Maisan, managarbis Andre lapa. Palayan. Palay kay idol, lapad kayo. Baklay lang ta kay idol, kay kasulod ang motor kay idol. Punta puya kay idol, layo kayo kay idol. Parti pang lutaka kay idol, lapo kayo. Oh. Tinggal po ka kay idol. Na agwanta ta kay idol. Saon na pobre man ta. Wa magipay kwarta ani. Mangita tag kwarta. Anhitas bukid nga pating layo ah. Oh, palayan na kay idol, to balay dito kay idol. Tus baba kay idol. Ni kadol. Kay idol ng lugar ko ato ang kay idol. Isod kay dalan kay idol. Oh. Nan. Asam to mukagi ani kay idol. Oh. Tingla po ka kay idol. Ngan mulukso guro tadi kay idol may pa. Napo kay idol. Tagi sa ubos kay idol, sa ubos. Oh. Dari tagi kay idol. Masig mulukso tadi di takabot na. Kapakapatan ng lapok. Diri tamlok kay idol. Oh. Pati kapuya kay idol. Kay idol. Magi talog hanging bridge kay idol, hanging bridge. Oo. Muling lugar kay idol. Pati lapo ka kay idol oh. Ha? Subida ta diri kay idol, subida. Oh. Na, pati lapo ka kay idol, subidahan na to kay idol. Oh. Ara kay idol. Na pati lapo ka kay idol oh. Nahinay lang kay idol, basing mabalintong ta. Oh. Oh. Puking lapo ka kay idol. Oh. Tama agi kay idol diri. Oh. Pili lang tagdalan kay idol, hindi kay lapok kay idol. Oh. Diri ta padulong kay idol. Oh, diri pagi kay idol. Diri pagi kay idol. Oh. Humayan ni kay idol, palayan niyo. Humayan. Kamadaan nga. Ni humayos kamadaan kay idol. Dinurado guro ni kay idol. Dili ko tibos. Kay idol. Humayan. Diri ko padulong kay idol. Uya kay idol oy, mo nandalan kay idol. Mo gyano. Ha? Pati ka puya kay idol. Kailangan nga tuwan. Mga man diri kay idol. Wala pa ni. Siya pili pa ni. Kuhaan tag wala. Ini kay idol. Oh. Tilapo ka kay idol. Agis kabayo. Tas buntod na kay idol oh. Na. Buntod ni kay idol. Tay balay sa ubos kay idol. Nan.
Ditagi kay idol ah. Pilikayan tanin ni palay kay idol. Han. Sagi para dul-dul. Idol tumbalay kay idol. Direra taman kay idol.